E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Mamà. Daria! Daria, sêstu in cjase? Sì che o soi, cui isal cumò? O soi Barbe Claudio! Barbe Claudio? Ma parcè disial Barbe? Ah, forsit par vie che al à la barbe. Ah, jal domandarai. Ma scuse, sêstu simpri in cjase, sierade dentri? Anìn fûr, che e je une biele zornade di soreli, anìn a fâ une cjaminade tal parc. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ il Barbe ta chest disen in 10 seconts. Sêso pronts a cirîlu? Vie! Lu veviso cjatât? Brâfs! Mandi, zio! Mandi, Daria, i volevi presentâti il me amì. E cemût si clamial il to amì? Nuti. Ma ce non isal Nuti? Al è un non scurtât. Ah. Parcè che lui al si clame Balonuti. Ah, parcè? Al è un me amì, sì. Pardabon? Sì, ma tu sâs che, come, ad esempi, jo i ai un fi, no? Che si clame Alessandro, e ducj lu clamin Ale. Un non scurtât, al va di mode. Si use, ma ancje une volte si doprave, sì. Pardabon? Sì, sì, sì. E lui si clame Nuti. Taront. Di cognon Taront, sì. Però di sorenon al è di chei dai Elios. Ah, un balonut al à ancje un sorenon. Eh sì, eh sì, parcè che par no confondilu magari cun cualchidun altri, capistu? Ah, ai capît. Eco. Ah, si usave ancje une volte, sâstu. Ah, pardabon. Ad esempi, jo che i ven dal me paîs, che al è Grediscje, a Grediscje a son chei dal Fari. Fari? Sì, sì. Cui isal il Fari? Il Fari al è un che al veve une farie. No ai capît, ce robe ise la farie? La farie, cemût puedio spiegâti, in talian al sarès la fucina. Ah, ai capît. Capistu? Lavoravin il fier, fasevin tantis robis. Ancje il balonut cuntun sorenon. Eh sì, sì, ma ad esempi, jo i cognòs, ad esempi, un che si clame Bepo, no? E al è Bepo Çuet. Oh. Bepo Çuet, sì, parcè che lui al à une gjambe un pôc plui curte. Oh, e alore al çuet, ai sì, capît. Sì, però al è tant simpatic. Sì. Di no confondi, ad esempi, cun Bepo Sporc. Che al è un pôc plui, al è cragnôs propit, cioè si lave pôc e nuie. Alore, par no confondi, jessint lôr Bepo e Bepo, ah, tu disis Bepo Sporc, no Bepo Çuet, sì, sì. Tu mi fasis vignî il volt di stomi, no, ma al jere sporc. Eh sì, al jere sporc, sì. E ciò tu, sorenons, e dopo jo i ai une amie. E cemût si clamie jê? Ah, si clame Mine. Ah. Sì. E il so vernon? E il so vernon, apont, jo, al è un non scurtât, ancje chel, parcè che jê si clame Jacomine. Ah, Jacomine. Jacume, Mine. Jacume, Jacomine, parcè che i piçui, e je une dindie. Jacume la mê dindie! Infati, e je une dindie. Duncje? Ah, e je indiane. No, ce âstu capît, no de Indie, no de Indie, d'Indie, a è une dindie, cemût puedio dîti in talian, a è une tachina. Tachina, sì, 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 pic, pic, cjoc, cjoc, eo, eo, eo. Capît? Sì, sì. E a è une atore, a fâs teatro cun me. Ma cemût, dai, une dindie che e fâs teatro, no crôt. E je atore, atore, sì, sì. Ah, e je torzeone, va, ator, ator, come no? No, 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 atore al è in feminîl, al è come un atôr, capissistu? E je une atore. Ma ce strane la lenghe furlane, e à tantis peraulis che si somein, ma cun significâts diferents. Al è vêr, sì, al è vêr, al sucêt. Ad esempli, ti, cualchi che e va sul palco, no, sul palc, che si met li devant dal public, e che magari tantis voltis i scugnìn spietâ la int che e rivi, no? E si stufe, ancje si inrabie, sâstu, si stufe e e tache a vosâ. Alore, tachino! Capissistu? E ne dîs. I classics zûcs di peraulis, no? Tu, âstu cualchidun che si clame Jacume a cjase tô? Mê agne, sì. Sul serio? Sì, pardabon. Ah, tô agne. Mê agne Jacume e veve un dindi, par fâlu rindi, met a clucî. Met a clucî, met a clucî. Sì, puedio poiâle? Sigûr. Parcè che a mi tire. Ma no tu mi âs contade le sô storie. Se tu vuelis ti la conti. Sì, parcè che jo, se jo i doi cuarde, jo tu, lui, cjale, cjale. Cioè, al va sù e bisugne che nol sta mai fer, eh. Dopo se si inrabie, si zire di chê altre bande, jo o dîs, op, si zire, op, si zire. Ma une volte, se tu savessis ce che mi à fat cun chê fuarce che al à, mi à fat une robe, che lu ai metût in machine e i ai dit, puedio lâ a fâ la spese, no? E vuei cjoli il pan e il lat. Puarin di bessôl, eh, sì. Machine. Alore lu ai lassât in machine e i ai dit, stoi pôc, cuant che o soi tornât, no jere plui la machine. Dai, sparide la machine. Ma ce dîs? Alore lu ai, ma guidie? No, i ai cirût a çampe, a drete, par cirî dulà che e jere la machine, no la cjatavi. Insome, i buti il voli, i cjali par adalt. Nol jere là parsore, cu la fuarce che al veve, al veve alçât dute la machine. Ce fuarce che tu âs tu par tignîlu jù? Beh, i ai fat alenament, i ai un muscul che... Imagjini. Cjale. Alore, però, dopo un pôc, a pese. Sì, une volte lu ai lassât a cjase, cui siei amîs. Ben, no tu crodarâs, ma a stavin par tirâmi sù dute la cjase. Oi, oi, dai, peilu, peilu, che ti puarte vie, se no. Lu pei, sì, sta fer chi, eh? Sâstu, sta fer chi, Nuti, no sta scjampâ, no sta fâ come al solit. Ma juste apont. Sì, dimi. Di chest fat che la lenghe furlane e à diviersis peraulis che a àn significâts diferents, o volevi domandâti cheste robe, ma... Sì, domandimi. Parcè mi âtu dite: «O soi barbe Claudio»? Sì. Ma par vie che tu âs la barbe? Ma no? Ma no, mo, no, al è parcè che intant la barbe al è feminîl e il barbe al è maschîl, al è parcè che in talian si disarès zio. Ah, alore tu tu sês barbe Claudio par vie che tu sês zio Claudio. Esattamente. Ah, ai capît. Dalia, Dalia. Sì, dimi. Lu jodistu? Cui? Al è un crot. Pardabon? Ma no si vergogne? Parcè? Jessi crot denant di ducj. Ma no. Oh, puarin, magari al varà frêt. Ma cuâl frêt? Ma no, Dalia, no, al è un crot, un crot, une rane. No, un crot, âtu capît? No un crot, un che al è cence vistîts. E je une rane. Ah, ce simpatiche la lenghe furlane, però. Eh sì. A son pardabon tantis peraulis che si scrivin e si pronuncin tal stes mût, sì, ma che a àn significâts diferents. Eh sì. Tu âs reson, al è vêr. Ma tu, scuse, ce sucêt? Oh, soi cuete, avonde cjaminâ, no mi plâs cjaminâ, mi sentìnsi, dai, ti prei. Ma si sentìn fra un moment. Dai, ten duro, su, resist. Scolte, jo o volevi contâti une robe. Sì, sâtu che jo o soi famôs tal me paîs, parcè che no soi bon, no soi bon di fâ i zûcs di magjie. E alore? Parcè sêstu famôs? Parcè che no mi ven nissun, capissistu? Cioè, o soi brâf propit cussì. Dai, fasimi viodi magari cumò ti ven. Dai. Cjale, sta atente, sta atente, sta atente, eh. E tu, e tocje. Sì, chi e je? Balute. Sì, eco, tu tieni. Dôs balutes. Alore, rossis. Sì, rossis. Alore jo i cjapi une, no? E la met cussì te la sachete chi, no? E dopo i cjapi chê altre e la met chi, tal me pugn. Ti fâs viodi, vioditu, vioditu, e li, vioditu. Ti fâs viodi. E dopo i strenç fuart e i voi a cjoli chê altre. Chê che i ai metût te la sachete, mi dâtu la tô man? Biele vierte, strenç fuart. No vierzi, eh, strenç, strenç. Sì, sì. Eco, cumò jo i sofli. Sofle. Spiete, sì. E cumò, tic, tic, tic. Forse la balute che e jere chi e je sparide. Ma cemût? E cumò, vierç tu, vierç tu. Eco, vierç. Eco, vioditu che no, vioditu che, vioditu. Trê balutes. E je vignude. Vioditu, no je vignude, parcè che a 'nd è dôs di balutes e cumò a 'nd è trê. E cheste e je la magjie, a 'nd è trê cumò. Ce brâf, barbe. Sâtu, barbe, che ancje jo o soi famose par no jessi buine di fâ lis magjiis. Spiete, le ai propit te borsete. Cjale. Viodi? Sì. Viodi. Cjale. Sì, sì. Sì. O viarç. Sì. Cjape le balute rosse. Le balute rosse. Tenle tu, metile te sachete. Sì. Cumò le vueit. Sì. Viodêso, fruts, sì, vioditu? Sì. Oh. Sofle. Ancjemò di plui. E cumò le balute e je tornade. Ma dai. In efiets, no le ai plui. Ma tu le âs plui? Eh no, eh no. Ma ce brave che tu sês. Ma a ti ti vegnin lis magjiis, a ti ti vegnin. Sì. Oh, ce tant che mi soi divertide, barbe. Però cumò o soi strache, sì, o soi za strache. E cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ah, ce biel. Sì, vegnistu a viodilu cun me? Eh ben, magari. Dai. Ti displasial se i parti ancje nô? Sì, baste che no mi fasedis svolâ vie le cjase, no? No, jo lu, i dîs. Tu lu cuietis. Sâtu che i volevi dîti? Che jo i soi stât tant ator pal mont. Pardabon? Ah, sì. Dulà? Pa lis Americhis, pa lis Australiis, l'Europe, dut. E crodimi, e par fortune che i savevi il furlan, parcè che ogni volte che mi clamavin par lâ, a mi domandavin propite da lis robis in furlan. Cuindi e je stade une mê fortune savê cheste biele lenghe, capissistu? E je une magjie la lenghe furlane, pardabon. Anìn, Nuti, che lin a viodi i cartons. E cumò, volêso imparâ cualchi peraule in diviersis lenghis? Par inglês, words. Par furlan, peraulis. Par talian, parole. Par francês, mots. Par spagnûl, palabras. No esist nissune magjie come chê des peraulis. Sêstu bon di fevelâ par furlan? Mande un to video simpatic indulà che tu nus mandis une dediche, un pinsîr, une cjançon, une barzalete, ce che tu vuelis in lenghe furlane. Mi racomandi, domande a cui che ti filme di tignî il celulâr in orizontâl e no in verticâl. Mande a 333 7202 814 opûr a maman@tvstar.com. Maman! La raze. La raze Catine si svee matine, si russe lis plumis, tacant za dal lunis. Si crôt la plui biele, ma duar ta la casele. Maman! Vigji, no tu puedis nancje imagjinâ cui che al è passât a cjatâmi. Barbe Claudio! No, nol è barbe Claudio par vie che al à la barbe. Par furlan, barbe al vûl dî ancje zio. Al è passât duncje zio Claudio. No tu puedis dî che lui no tu lu cognossis. Al è Claudio Moretti. Ducj lu cognossin. Oh, ce brâf che al è. E ce simpatic. Al à fat miârs di robis. Al è un famôs regjist, atôr, dramaturc, presentadôr, letôr, animadôr. Al fâs radio e ancje television cun tante ligrie. Cu la compagnie teatrâl che al à fondade lui, Teatro Incerto, al è stât in diviersis localitâts regjonâls, nazionâls, europeanis e no dome. Vuê o vin fat une biele cjaminade tal parc insiemi e mi à spiegât il significât di diviersis peraulis in lenghe furlane che si scrivin e si pronunziin tal stes mût, ma che a àn significâts diferents. E mi à presentât il so balonut di non Nuti. Ce tant che mi soi divertide! Cumò o soi cuete dopo de cjaminade. O voi a durmî. Maman, fruts! E cumò, fruts, clamait dongje i vuestris gjenitôrs, che al è alc par lôr. Cualchi piçul consei par cressius cun plui lenghis. Bisogna cambiare gli atteggiamenti negativi nei confronti del bilinguismo e bisogna cambiare e sconfiggere questi pregiudizi che sono ancora molto radicati in tutti i settori della società. Secondo noi si può cambiare qualcosa attraverso l'informazione, perché spesso le persone non hanno abbastanza informazione su come funziona il bilinguismo ed è per questo che abbiamo fondato un servizio di informazione che si chiama Bilingualism Matters, che appunto cerca di diffondere una corretta informazione in tutti i settori della società, perché se le persone, le famiglie, gli insegnanti, gli operatori sanitari, i politici, gli amministratori hanno una corretta informazione, possono prendere decisioni basate sui fatti, decisioni ragionate, invece che decisioni basate sui pregiudizi. Quindi operiamo in Scozia, ma non solo, adesso operiamo anche nel resto della Gran Bretagna e abbiamo filiali europee in vari paesi. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.